Ayan na. Umpisa na. Shout out Commissioner Asyong. Dito na mga couple. Kailan na mag-start yung pickleball mo? May 3 entry na dito. Ano, derby. Ayan na. Nag-practice na sila. Ayan na, oh. Oh, birahe. Birada. Serve ni Zero 3 1. Oh. Birahe. Uhang. Hala ka. Out. May camera tayo. Out. Shout out Asyong. Ito na, nag-practice na kami. Kailan yung opening ng ano mo, ng pickleball? Maraming couple to, mga 5. Dito pa lang sa amin 5. Shout out sa mga nagbabalak dyan. Si Madam Ami Blas, Alfred. Sino pa? Padi. Shout out Padi, ano, mag-pickleball ka na. Sino pa? Bro Clifford. Sister, yan, yung mga asawa nito naglaro ng pickleball. Kumis Don. Kumis Jet, yan. Sino pa? Romel Gallego, Aldrin. Sino pa mga hindi ko na shout out? Pickleball na muna tayo. Wala naghintay. Pasok, oh. Oh. Ha? Maro, ano? Nice one. Out. 591. Patay na. Libo kung tirang mark. Eight. Eight. 8-9 ah, 8-9. Wow! 9-9. Ay natin. Ala ka din. Ala, patay na. Oh! Salagma ko ha? Salagma. Gana-gana oh. Muatid, kanindot ba? Kanindot ba? Kanindot ba?
Bira hitid. Bira hitid. Kabila naman oh. Oh. Kahit to, kahit 6-7. Play. Patay. Ala ka. Ala ka. Bante ka natin. Ni Builo. Ayun na, serve ni Mrs. Alasas. Hangin. Hangin ang kalaban. Good serve. Sumpo. Hangin man. Hangin. Usap, usap, usap. Musab, hangin, hangin. Okay, hangin. Mark, sirat. Okay na. Di, ara. There you go. Ayaw ito blautin. Ayaw patay ka natin. Patay din. Hey, baby. Kana. Dol. Okay. Kachamba, nakachamba. Buraktin. Oh, gihinay oh, maruwatin oy. Ina ito ha. Maruwa, gihinayan man. 3. Play. 2-3. Mo. Oh. 3-5-1 day. Oh. 3-5-2. Ah. Okay, 3. At nyo. Out. Out. 4. Ah, nagto sila. Oh, patay na. Balik. 5-3-1. Ah, good oh. Woo! 6-3-1. Hapit. Siniling, upo muna tayo. Sakit sa likod eh. Sakit sa likod. Umbahan na. Score yan, score. Out na to, pero kung waka na ego, out oh. Kung hindi ka natamaan on, out. Oh, marunong magbura ano ha. Ah, kadahon tol naman. Ay.